Lliw a hwyl yr Eisteddfod a phawb yn mwynhau yn yr haul yn Meifod. A chadoediad yn Gaza. Ond nos Wener roedd rhai ar y maes yn meddwl am eraill. Draw yn Gaza, lle mae yna rhyfel ffyrnig. A nifer yma'n dod at ei gilydd i'r wythnos gyntaf eriod ar faes Eisteddfod yr Urdd. Ni wedi penderfynu dod heno oherwydd bod e'n bwysig bod ni'n dangos cefnogaeth ni i pobl yn Raffa a dangos bod ni yn sefyll yn gadar gyda pobl Gaza. Da ni gyd yn cael hwyl yn yr Eisteddfod wythnos yma, a da ni gyd yn mwynhau ffaith bod da ni'n gyd yn plant talentog yn Cymru. Ond wedyn mae plant fel ar ochr arall y byd yn cael eu lladd, a dwi'n meddwl bod yn bwysig cofio hwnna. Dyma'r sefyllfa i lawer o bobl Gaza. Dinas Raffa yw targed diweddara byddin Israel, wrth i'w rhyfel yn erbyn grŵp Hamas barhau. Ers mis Hydref, mae swyddogion Hamas yn dweud bod degau ar filoedd o bobl wedi'u lladd, ac mae bron i 2 filiwn wedi gorfod ffoi o'i cartrefi. Ond i nifer yn Israel, mae'r frwydr yn erbyn Hamas yn gorfod digwydd. Cafodd dros 1,200 o bobl eu lladd gan y wladdwyr Hamas mewn ymosodiadau y mis Hydref. Miloedd o filltirodd o'r brwydro, mae nifer yn poeni am beth sy'n digwydd i bobl ifanc Gaza. Da ni'n fideo sy'n gwrando leision pobl ifanc, a be mae'r pobl ifanc wedi gofyn i gynnal ydy Gwylnos heno i eto gofyn am gordoediad yn Gaza mwyn gwarchod plant pobl ifanc a teuluoedd sydd yn dioddef. Y gornel fach yma o Gymru fel sawl lle arall yn gobeithio am heddwch.